Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Посёлоксӧ тупкасны. Чтобы 100% согласия было. Княжпогост районса Вожа-Ёльын олысьясӧс вуджӧдасны овны Емваӧ. Вӧр-ва видзӧм могысь. Экологическая повестка в республике достаточно остро стоит. Локтан шойччан лунъясӧ Комиын гижасны экодиктант. Ен отсӧгӧн. С братьями посоветовались, что всё же нужно построить настоящий храм. Дереваннаын кыпӧдӧны выль вичко. Комиысь матӧ 1800 зон таво мӧдӧдчас армияӧ. Призывнӧй кампания пансис ноябрь медводдза лунӧ. Сійӧс котыртӧм серти сёрнитісны республикаса комиссияын. Военкомлӧн кывъяс серти, миян зонъяс кызвыннас кутасны служитны Войвыв флотлӧн карабъясын да частьясын, Рытыввыв военнӧй кытшын, воздушно-космическӧй да Росгвардиялӧн частьясын. Ставнас ноябрь-декабрь тӧлысьясӧ муниципальнӧй комиссия пыр мунас 7,5 сюрс зон. Та дырйи военкоматъясын стрӧга кутчысьӧны коронавируслы паныд водзсасян правилӧясӧ. Хочу всех, кто отвечает за призыв, ещё раз призвать к тому, чтобы призыв прошёл именно так же, как и начался, качественно и на высоком уровне. Это касается и работы по медицинскому обследованию подлежащих призыву молодых людей, и мероприятий по розыску, и оповещению призывников, и по отправке ребят в воинские части. Также прошу руководителей муниципальных образований эту работу держать на постоянном контроле до окончания мероприятий. Ноябрь 12-ӧд лун кежлӧ Комиысь армияӧ мӧдӧдчис нин матӧ 200 зон. Вожа-Ёльын олысьясӧс овмӧдасны Емваӧ, а посёлоксӧ тупкасны. Та йылысь лоис тӧдса сэтчӧс олысьяс да республикаса юралысьлӧн аддзысьлӧм дырйи. Тадз найӧ асьныс шыӧдчисны Владимир Уйба ордӧ, медым сійӧ отсаліс овмӧдны олысьяссӧ мӧдлаӧ. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Вожа-Ёль коркӧ вӧліс Усть-Вымстройлӧн шӧринӧн. Став лагернӧй пунктыс, кӧні пӧрдісны вӧр, вӧлі ӧтувтчӧны тайӧ шӧринӧ. А талун колис сӧмын 80 морт, но та мындаыс сӧмын пропишитчӧмаӧсь. Олӧны кык пӧв этшаджыкӧн, сӧмын олӧма йӧз и колисны. Тут вот 46 квартир надо покупать. Ну, разными площадями, если в соответствии с этой программой. И граждане тут готовы по вторичке отрабатывать. Чё вы, граждане, товарищи? Товарищи готовы. Да. По вторичке, то есть они на вторичное жильё согласны, по Емве. То, что можно купить по вторичке, ну, там просто боюсь, что не всем хватит, да? Да. А что не достаёт, не исключается, что достраивать. Да, ну тут надо смотреть по ситуации, потому что по программе вот переселения из аварийного жилья, сами понимаете, это мы на много лет застрянем в ней, и всё. Нет, это надо принимать отдельно. Да. Вежоннас ӧтчыд татчӧ волӧ автолавка, автобус, фельдшер. Керкаясыс ставыс киссян выйӧнӧсь нин. Сулавныс вермасны сӧмын некымын во. Та вӧсна олысьяс вывті ёна кӧсйӧны вуджны татысь райцентрӧ, ӧд сэні овмӧдчисны важӧн нин унджыкыслӧн челядьыс. Я хочу поехать в Княжпогост, чтобы помогать дочери с детьми, чтобы она работала без перерыва, на больничный не выходила. А ей выходить на работу, а ребёнок маленький, только родила недавно, сидеть не с кем. Медым посёлоксӧ тупкыны да вуджӧдны олысьясӧс, колӧ дзик быдӧнлӧн согласие. А найӧ ставныс ӧтсӧгласӧн голосуйтісны та вӧсна. Чтобы 100% согласия было, потому что если мы закрываем Вожаель, то мы должны его закрыть вообще юридически и всё, и не содержать ничего, котельные, все эти коммуникации закрывать. Потому что коммунальное состояние в посёлке, ну, по жилфонду я говорю, до такой степени, что тут ремонтировать уже просто невозможно. Тут надо, если вот по дому брать, все коммуникации заново менять и дом ремонтировать. Видели, в каком состоянии? Нет. Олысьяслы вуджӧм улӧ стрӧитасны выль керка. Емваын та улӧ местаыс эм, весиг став коммуникацияяс ладмӧдӧма. Муниципалитет тшӧтш дась отсыштны сьӧмӧн. Юалӧмсӧ керка серти видлаласны Госсоветлӧн матысса чукӧртчылӧм дырйи. А районса веськӧдлысьяслы колӧ регыд кадӧн дасьтыны смета да лӧсьӧдны проект. Татьяна Супряткина, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал. Арктикаса зоналӧн резидентъяс дасьӧсь инвестируйтны Комиӧ матӧ 2,5 миллиард шайт. Та йылысь лоис тӧдса Каналан Сӧветын, кӧні сёрнитісны экономика да промышленность сӧвмӧдан программа йылысь. Выль проектъяс отсаласны лӧсьӧдны Воркута, Усинск, Интаын да Чилимдін районын матӧ 300 уджалан места. 13 инвестиция проектсьыс нёльыс йитчӧмаӧсь промышленностькӧд. Сідз, Воркутаын мӧвпалӧны корсьны зарни, Интаын кыпӧдны кальцийлысь карбид вӧчан завод. А Усинскын кутасны вӧчны изшом да мусир перъян производстволӧн колясъясысь стрӧитчан материалъяс. Ассьыныс проектъяссӧ Комиын мӧвпалӧны збыльмӧдны «Газпром», «Лукойл Коми» да «Северсталь». Безусловно, хотим. Дерт, окота, медым артмис збыльмӧдны став инвестиция боксянь проектсӧ. Ӧд ОПЕК-кӧд сёрнитчӧм да коронавируслӧн вывтіасьӧм вӧсна мусир да биару перйысьяс компанияяслӧн нажӧткаыс ёна чиніс. Та мӧрччис и изшом перйысьяслы. Сы вылӧ доныс тшӧтш усис. Та вӧсна республикалӧн бюджетыс тшӧтш вӧсняліс. Ноябрь медводдза лун кежлӧ нажӧтка вылӧ вотъяс серти миянлы эз во 16 миллиард шайт. Чинӧ и ичӧт да шӧр бизнеслӧн лыдыс. Кодкӧ босьтчис уджавны кыдзи самозанятӧй. Татшӧмыс республикаын 4300 морт. Та серти отсалісны кокньӧдъяс, мый вынсьӧдіс октябрын Каналан Сӧвет. Вотъяс серти личӧдъяс вичмисны и Арктикаса зоналӧн резидентъяслы. Безусловно, это основной. Инвестиция боксянь тӧдчана проектъяс отсалас збыльмӧдны и сідз шусяна Арктикаса резидентство. Сэні позьӧ босьтны зэв колана кокньӧдъяс, шуам, страхуйтан взносъяс да вотъяс вештӧм серти. Водзӧ вылӧ колӧ ышӧдны бизнес вӧзйыны инвестиция проектъяс буретш миян регионлы. Татшӧм тшӧктӧм сетіс Владимир Уйба. Сідз колӧ ёнджыка уджавны Арктикаса зона серти да гырысь компанияяскӧд. А сідзжӧ корны содтӧд сьӧм туризмкӧд йитчӧм проектъяс пыр да федеральнӧй субсидия отсӧгӧн. «Единая Россия» ютырлӧн регионса юкӧнын нимӧдісны «Мы вместе» федеральнӧй уджтаслысь волонтёръясӧс. Буретш тайӧ войтырыс локтіс отсӧг вылӧ коронавируслӧн тувсовъя вывтіасьӧм дырйи. Сэки бурдӧдысьяслы эз тырмыны маска-перчатки, а кызвын арлыда войтырыслы коліс гортӧдзыс вайны лекарство да сёян-юан. Та дырйи ыджыд отсӧг сетісны общественникъяс, депутатъяс, асшӧр уджалысьяс да прӧст олысьяс. Ӧнія кадся геройяс йылысь висьталас Надежда Бушенева. Виктор Лапинлӧн уджалан луныс пансьыліс 9 час асылын и помасьліс 9 час рытын. Быд лун руль сайын. Ветліс 300 километра гӧгӧр. Новлӧдліс йӧзлы сёян, а коді больничаын куйлӧ, телепонъяслы зарядка да пызан вывса ворсӧмъяс. Бабушка одна попросила так, селёдочку. «Виктор, привези, пожалуйста, селёдочку свежую». Ӧти олӧма морт чуймӧдіс ӧтчыд. Звӧнитӧ, шуӧ: «Виктор, вай пӧ меным чери, сельдь, сэтшӧма пӧ солатор колӧ». А сэсся бара звӧнитӧ: «Вай пӧ торт, юмолторыс пӧ оз тырмы гортын». Но тортыс ӧд пӧ дона, шуа сылы, но мед пӧ чӧсмӧдлыны ёна ачымӧс окота. Волонтёрскӧй шӧринсӧ восьтылісны март помын, кор страна пасьтала юӧртісны карантин йылысь. Телепон пыр олысьяс шыӧдчисны асланыс корӧмъясӧн. 5000 заявка воліс шӧринӧ. Я хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто, собственно, поддержал волонтёрский центр своей работой и своим участием в... Зэв ыджыд аттьӧ став волонтёръяслы, коді эз коль бокын да шыӧдчис йӧзлӧн корӧм вылӧ, отсаліс шӧринлы уджавны, йӧз эз кольны колана лекарство либӧ сёянтӧг. Пыр накӧд вӧлі кодкӧ йитӧд вылын. Медся водзмӧстчысьясӧн лоины Воркута, Ухта, Сосногорск, Печора, Емдін, Кӧрткерӧс, Кулӧмдін районъясысь волонтёръяслӧн шӧринъяс. Я не хочу сказать, что Печора там была хуже или лучше. Как везде. Ме ог шу, мый Печораын вывті уна морт медводз шыӧдчылісны отсӧгла. Но век жӧ сэтшӧмыс вӧлі уна. Коді дзик эз вермы петавны гортсьыс да аддзис сэтшӧм йӧзӧс, кодъяс пыр жӧ воисны отсӧг вылӧ. Кодкӧ вырис маскаяс, кодкӧ ньӧбаліс техника да сеталіс медикъяслы. «Единая Россия», шуам, сетіс больничаяслы кык машина. Всегда в такие моменты трудные кто-то должен первый взять на себя какую-то ответственность и расшевелить общество. Овлӧны татшӧм здукъяс, кор кодлыкӧ ковмас босьтны ас вылас кывкутӧм, кутшӧмкӧ мытшӧд венӧмын. Миян ютыр медводдзаяс лыдын пырӧдчис уджӧ, воис йӧзлы отсӧг вылӧ, а сэсся вочасӧн и доброволечьяс кутчысисны отсасьны. И татшӧм йӧзыс вывті уна. Медся водзмӧстчысь волонтёръясӧс пасйисны президент нимсянь медальясӧн. Почёт грамотаяс да морӧспасъяс вичмӧдісны. А уджыс и ӧні на тырмымӧн. Эмӧсь на сэтшӧмъяс, кодъяслы колӧ отсыштны, кодъяс оз вермыны петавны гортсьыныс. А шыӧдчыныс позьӧ «Мы вместе» проектлӧн сайтын индӧм телепонъяс пыр. Надежда Бушенева, Алексей Корчма, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Дереваннаын тыр ӧдӧн мунӧны Николай Чудотворец нима вичко кыпӧдӧм могысь уджъяс. Кык во сайын сотчис татчӧс кевмысян керка. Та вӧсна юрбитны ковмӧ важ стрӧйбаын. Эм сиктын и кирпичысь вӧчӧм кык судтаа храм, мый кыпӧдлісны 19-ӧд нэмын, но сійӧс дзоньталӧм могысь колӧ уна сьӧм. Паськыдджыка висьталас Елена Кононова. Пластикӧвӧй ӧшинь, пучагйысь вӧчӧм плита, шоныд кутан материал. Дереваннаын вежа керка кыпӧдӧны каркаснӧй технология серти. Чукӧртӧны ӧдйӧ да кокниа. Стрӧитчӧмсӧ панісны сентябрь помын на, а стрӧйбаыс со сулалӧ вевт улын нин. Храмыс абу ыджыд, но ичӧтик сиктлы лӧсялана. Стрӧитчысьяс пӧвстын Кировса олысь. Виктор — бокс кузя тренер. Ачыс чужліс Удора районын. Кулӧмдін вожын тшӧкыда гӧститӧ, волывлӧ аслас духовнӧй наставник дорӧ да отсасьӧ. Когда, то есть, принимаешь участие в строительстве храма. Кор тшӧтш кыпӧдан храмсӧ, заводитан кывны асьтӧ бурджыка, окота водзӧ овны, мӧвпавны буртор йылысь, мунны колана туйӧд, кӧть сэсся мый керсьӧ олӧмад. Колӧ пасйыны, мый Дереваннаын эм важ кык судтаа вичко. Кыпӧдлісны сійӧс 19-ӧд нэмын. Вежа керкалы кирпичсӧ вӧчисны быд семьяын. Сёйсӧ босьтісны капустаград дорысь, сэні пӧ бурджык. А медым кирпичыс вӧлі ёнджык, сорасас пуктісны чипан кольк да ю бокысь лыа. Лэптісны храмсӧ Санкт-Петербургысь мастеръяс. Пытшкӧс стенъясыс зэв озыра серпасалісны. Но талун мичлун пыдди колис сӧмын вальдӧм стрӧйба. Сводыс киссьӧма, стенъяс потласьӧмаӧсь. Дзоньтавны эськӧ сійӧс, но Ульяна манастырлӧн сымында сьӧмыс абу. Та вӧсна медводз сиктын восьтісны кевмысян керка. Но сійӧ кык во сайын сотчис. Талун службаяс нуӧдӧны Дереваннӧйса ӧти пу керкаын. С братьями посоветовались. Вокъяскӧд сёрнитім да шуим, мый колӧ кыпӧдны храм, ичӧтикӧс, куполъяса, колокольняа, иконостаса. Кӧсйим колян во на лэптыны, но пандемияыд падмӧдіс. Медводз турун пуктісны да эштӧдісны град йӧрын удж, сэсся босьтчисны кыпӧдны вичко. Сьӧмсӧ мыйкӧ мында сиктса йӧз чукӧртыштісны. Пӧвсӧ сетісны татчӧс асшӧр уджалысьяс. И регыд Кулӧмдін районын выль вичкоын лоӧ унджык. Елена Кононова, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район. Суткиӧн коронавирусӧн Комиын висьмис нӧшта 249 морт, бурдісны 159-ӧн. Збыль вылас кӧ, коронавирускӧд уджыс регионын бӧръя кадӧ ёна вежсис. Кыдзи висьталіс РИА Новости агентстволы Минздравӧн веськӧдлысь Борис Александров, тувсовъя кадӧ моз тышкасьны коронавирускӧд оз артмы. Ӧд тайӧ дзугӧ овмӧсъяслысь уджсӧ да кедзавтӧ экономика. Ӧні став вынсӧ шыбитӧма, медым заптыны колана мында койка, маска, перчатки да уджалан ки. Комиын дасьтӧма нин 2,5 сюрс койка, на пиысь 20 прӧчентыс прӧст. Уджӧ босьтчисны и студент-медикъяс. Во-первых, врачи очень устали, медсестры очень устали. Медводз бурдӧдысь да медсестраяс зэв ёна мудзисны. Весиг миян студентъяслы, кодъяс неважӧн на босьтчисны уджӧ, сетісны ӧні кык ставкаӧн. Та вӧсна студентъястӧг некыдз. Найӧ отсасьӧны и сідз шусяна гӧрд зонаын да поликлиникаясын. Ӧні больничаӧ кызвыннас водтӧдӧны чорыда нёрпалысьясӧс. А шуам, апрельын на больничаӧ вӧлі нуӧны ставнысӧ. Ӧд эз вӧв гӧгӧрвоана, мый накӧд вӧчны. Висьӧм серти омӧль серпас вӧсна Россияса велӧдан министерство вӧзйис странаса вузъяслы котыртны велӧдчӧмсӧ ӧтуввез пыр. Но та водзын колӧ сёрнитчыны Роспотребнадзоркӧд. Та дырйи дистанционнӧя велӧдчыны босьтчисны сӧмын СГУ-лӧн кык институтын да госслужба академияын. Луздорса Черёмуховкаӧ воис сӧстӧм ва. Сэтчӧ сувтӧдісны ва весалан станция. Та могысь нюжӧдісны километр кузьта выль трубаяс, а ӧні ваыс локтӧ 70 керкаӧ, тшӧтш и детсадйӧ, школаӧ да ФАП-ӧ. Кыдзи юӧртӧ ЖКХ министерство, водзті кранъясысь визувтіс зэв гудыр ва, а ӧні сійӧ лӧсялӧ СанПиНлӧн став норма улӧ. Мӧвп серти, регыд ваыс кутас воны и психоневрологическӧй интернатӧ, сійӧ тшӧтш меститчӧ сиктас. Тайӧ воскресенье, шыблас переработайтан войтыркостса лунӧ, Россия пасьтала гижасны экодиктант. Та серти вӧр-ва видзӧмкӧд йитчӧм мытшӧдъяс тӧдчанаӧсь абу сӧмын экологъяслы, но и странаса став войтырлы. А диктант отсалас унджыктор тӧдмавны, кыдзи видзны миян вӧр-ванымӧс. Кыв сета Алёна Терентьевалы. 11-ӧд классын велӧдчысь Виктория Кадыко тӧдӧ нин, мыйлы кӧсйӧ сины ассьыс олӧмсӧ. Школа помалӧм бӧрын сійӧ пырас биология факультетӧ да кутас велӧдны ботаника. Сійӧ зэв ёна тӧждысьӧ экология вӧсна. И таво Вика медводдзаысь кутас гижны экодиктант. С самого детства мне была интересна биология. Ичӧтдырсянь ме унатор кӧсйи тӧдны биологияысь. Ёна отсаси пӧль-пӧчлы град вылын. Та вӧсна тайӧ нырвизьыс воӧ сьӧлӧм вылӧ. Сэсся ме куті босьтны содтӧд тӧдӧмъяс экология шӧринын. А экология диктант сетӧ позянлун донъявны ассьыд тӧдӧмъястӧ. Экология тӧдӧмъяс сетан республикаса шӧрин котыртӧ диктантсӧ офлайн форматын. Кольӧм во сійӧс гижис 111 велӧдчанінӧдз 1800 ныв-зон. Кроме образовательного процесса, центр занимается ещё и Велӧдӧмысь ӧтдор миян шӧрин котыртӧ ставроссияса конкурсъясысь регионса юкӧн, конференция, аддзысьлӧмъяс. И та серти миян челядь пыр медводдзаяс лыдын. Шуам, коронавируслӧн вывтіасьӧм вылӧ видзӧдтӧг, Комиысь 10 морт лоис вермысьӧн Россияса тшупӧдын, а нёльӧн шедӧдісны вермӧм весиг войтыркостса конкурсъясын. Дерт, Коми медводз нималӧ аслас сӧстӧм вӧр-ваӧн. Экологияысь тӧдӧмъяс миян войтырлы зэв тӧдчанаӧсь. Та вӧсна нинӧм шензьӧнаӧс, мый таво диктантсӧ кӧсйӧ гижны кык пӧв унджык школа, ставнас 192 велӧдчанін. Педагогъяслӧн эм позянлун зэв аслыспӧлӧса ышӧдны ныв-зонмӧс кывкутӧмӧн вӧдитчыны вӧр-ваӧн да босьтны экологияысь бур тӧдӧмъяс. У нас много школ, где экология является Миян эм уна школа, кӧні экологиясӧ велӧдӧны, кыдзи торъя предмет либӧ кружок. Та вӧсна миян челядь унатор та серти тӧдӧны. И найӧ зэв окотапырысь гижӧны тайӧ диктантсӧ. Ӧд юалӧмъясыс сэні зэв аслыспӧлӧсӧсь. И диктантсӧ гижигӧн найӧ оз сӧмын донъявны ассьыныс тӧдӧмлунъяссӧ, но и тӧдмалӧны мыйкӧ выльтор. Та дырйи школаын велӧдысьяс кутасны гижны сійӧс офлайн форматын. Мукӧдъяс вермасны пырӧдчыны ӧтуввез пыр. Медым дасьтысьны та кежлӧ, Сыктывкарса университетлӧн медиашӧрин лӧсьӧдіс сідз шусяна квиз, мый отсалас гӧгӧрвоны, мый виччысьны диктантсянь. Экологический диктант будет проходить. Экологическӧй диктант кутасны гижны ноябрь 15-ӧд, 16-ӧд лунъясӧ. Шӧркодя сійӧс позяс гижны 12 арӧссянь. Ӧд диктантсӧ котыртысьяслӧн кывъяс серти, юалӧмъясыс оз лоны кокньыдӧсь. Дерт, вермасны гижны и верстьӧяс, кодъяс кӧсйӧны донъявны экологияысь тӧдӧмъяссӧ. Диктантсӧ оз весьшӧрӧ котыртны ноябрь 15-ӧд лунӧ. Сійӧ лыддьыссьӧ шыблас переработайтан войтыркостса лунӧн. Республика пасьтала пыр унджык сувтӧдӧны контейнер, кытчӧ торйӧн позьӧ шыбитны стеклобумаг да пластик. И республикаса олысьяс тшӧкыдджыка кутчысьӧны тайӧ нырвизяс. Кыдзи пасйӧны специалистъяс, таын ёна отсалӧ йӧзӧс вӧр-ва видзӧмӧ ышӧдӧм. Экологическая повестка в республике достаточно остро стоит. Экология боксянь мытшӧдыс республикаын тырмымӧн. И республикаын олысьяслы абу веськодь та вылӧ. Быд во экологическӧй диктантсӧ зільӧ гижны пыр унджык морт. Йӧзыс кӧсйӧны унджыктор тӧдмавны регионса вӧр-ва йылысь, босьтны содтӧд тӧдӧмъяс экологияысь да шыблас торйӧн чукӧртӧм йылысь. Диктантсӧ быд гижысьлы сетасны сертификат, а вермысьяслы дипломъяс. Велӧдчысьясӧс торйӧн пасъясны оз сӧмын школаясын, но и республика да страна тшупӧдын. Алёна Терентьева, Евгений Стокоз, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Карелияса национальнӧй музейлӧн стенъяс дорын котыртісны сідз шусяна променад-спектакль. Бӧръя кадӧ тайӧ аслыспӧлӧс форматыс пыр ёнджыка нималӧ странаса каръясын. Петрозаводскын сценанас лоис Ленин нима изэрд, а декорацияын быдлунся карса серпас, мый та дырйи ёна вежсис. Кыв сета Елена Хозяиновалы. «Площадь необъятных перспектив» — татшӧм аслыссикас нима спектакль петкӧдлісны карса олысьяслы. Аудиосёрни отсӧгӧн быд воысь вермис воӧдчыны нималана уличьясӧдз, гуляйтыштны и выль ногӧн видзӧдлыны чужан кар вылӧ. Медшӧр мӧвпнас лоис сійӧ, мый йӧзлӧн олӧмыс сэтшӧм тэрыба мунӧ. Здравствуйте. Надеюсь, вам сейчас комфортно и вы никуда не торопитесь. Посмотрите на площадь. Посмотрите на площадь и сконцентрируйтесь на чём-то одном. «Интерактивная история» — тайӧ федеральнӧй уджтас, мый подулын и котыртісны тайӧ спектакльсӧ. Программаыс ышӧдӧ музейын уджалысьясӧс выль ногӧн ладмӧдны видзӧдысьяскӧд удж. Стоит сказать, что Национальный музей всегда. Национальнӧй музей позьӧ ошкыны, ӧд сійӧ пыр видлӧ кутшӧмкӧ выль туйвизьяс, медым кыскыны ас дорас йӧзӧс, оз сулавны ӧти местаын, эновтчисны важся музейын форматъясысь. Карса олысьяслы тайӧ медводдза татшӧм паныдасьлӧм, но сэтшӧма пыр жӧ воис сьӧлӧм вылас. Не жалею нисколько, что пришла, потому что новый опыт, он всегда интересен. И сама форма. Вот мы настолько в нашей суетной жизни бежим, бежим по жизни и не замечаем многих вещей. И я вот себя стала ловить на этом, потому что такая жизнь быстротечная. Спектакль велӧдӧ видзӧдлыны ас олӧм вылӧ мӧд боксянь, донъявны быд здук. Да не вунӧдны сы йылысь, мый удж вылӧ либӧ гортӧ котӧртігӧн колӧ удитны донъявны и гӧгӧрбокса мичлунсӧ. Елена Хозяинова, Илья Лопухин, Алексей Миронов, «Карелия» да «Юрган» телеканал. И талун менам ставыс. Видзӧй асьнытӧ да новлӧй йӧза инын маскаяс. Став бурсӧ.